to use the question words. Kita bisa menggunakan kata tanya. Jadi kata tanyanya itu ada what, ada where, when, why, who, whom, which, how, dan how. Ya, itu. Jadi nanti kalau ada seseorang yang ingin kalian tanya, kalian sudah bisa, why are you crying? Mengapa kamu sedang menangis gitu? Why didn't you go to school yesterday? Nah, itu. Tadi sebenarnya sudah ada di Challenge Kahoot. Ada banyak nggak yang sudah mengerjakan? Ada. Ada. Sudah. Okay. Sudah. Dapat ranking berapa? Di atas sendiri? Kelihatan kan di podiumnya? Iya, Miss. Ya, oke. Nah, sekarang sebelum nanti ada tantangan berikutnya, kita akan saksikan dulu video tentang question words, tentang kata tanya. Jadi semua bisa matikan dulu mikrofonnya sehingga videonya bisa terdengar dengan jelas. Saya juga akan off-kan kamera saya karena kalau saya berbagi kamera dan video nanti akan putus-putus. So I'm gonna shut my camera and I will start to share the video about question word. The most common question words in English are who, where, when, why, what, which, how. Let's look at the difference. Nah, ini adalah question word yang common. Dia bilang tadi common, yang biasa ya. Biasa kita gunakan dalam kehidupan sehari-hari. Who, where, when, why, what, which, and how. Who? Who is calling? Who will reach the phone first? Who is only used to refer to a person or people. It means I want to know the person. Some examples. Who is the best football player in the world? It means I want to know the person. Who are those people over there? Who is that man behind the mask? Nah, anak-anak, untuk who selalu digunakan untuk refer to, merujuk kepada person, orang, atau people, orang. Jadi ini I want to know the person. Kalau ada orang yang bertanya who, orang yang bertanya itu ingin tahu siapa orangnya. Jadi misalnya, who is calling? Siapa yang menelpon? Misalnya, Susie is calling. Who will reach the phone first? Siapa yang akan mengangkat telepon duluan? Oke, itu orang yang ditanyakan. Contoh ini nomor 1. Who is the best football player in the world? Apakah kalian tahu? Who is the best football player in the world? Is it Ronaldo or is it David Beckham? Oke. Who are those people over there? Siapa orang-orang yang ada di sana? Who is that man behind the mask? Siapa orang yang berada di balik topeng? Ya, ini adalah pertanyaan dengan menggunakan who. Sekarang kita lanjutkan. Where? Where should I go? Where is used to refer to a place or a location. It means I want to know the place. Where is the library? Where do you live? Where can I buy lunch near here? Untuk where digunakan untuk I want to know the place. Saya ingin tahu tempatnya, ya. Saya ingin tahu tempatnya. Ketika saya menanyakan where is the library, kalian bisa mengatakan the library is in the corner of Jalan Ahmad Yani and Jalan Kridosono, misalnya. Jalan Bayangkara. That is the library, misalnya. Where do you live? I live at
Tempelan. I live at Manabangkle. Where can I buy lunch near here? You can buy lunch in that food stall, di warung itu. That is the place that you are going to know. Yaitu tempat yang kamu ingin tahu. Kalau pertanyaannya adalah where. When? When can I go on vacation? When is used to refer to a time or an occasion. It means I want to know the time. When does the store open? When is your birthday? When are we going to finish? Why? Why are you angry? Why is used to obtain an explanation or a reason. It means I want to know the reason. Why is the window open? Why are they always late? Why do you want to learn English? Ya, tadi untuk when adalah menanyakan waktu ya, I want to know the time. Kemudian yang why ini digunakan untuk explanation or a reason, alasan kenapa gitu ya. Why is the window open? And then you can say the window is open because it is hot. Why are they always late? They are always late because they get up late in the morning. Why do you want to learn English? I want to learn English because I want to be a businessman. Misalnya ya, ini adalah menanyakan alasan. Normally, the response begins with because. Why is the window open? Because it is hot inside. What? What is making that sound? What is used to refer to specific information about something. It means I want to know the thing. What is your surname? What are you doing? What do you want for dinner? Untuk what, kalau bahasa Indonesia apa, digunakan untuk menanyakan tentang informasi khusus tentang sesuatu. I want to know the thing. Misalnya, what is your surname? Siapa nama belakang Anda? Siapa nama marga Anda? My surname is, misalnya, Raja Gugu. My surname is Sibasopait. My surname is Hutagalung. Nah, ini. What are you doing? Apa yang kamu lakukan? Nah, ini ingin mengetahui sesuatu yang kamu lakukan. I'm teaching. You're listening to music. We are reading a book. What do you want for dinner? Apa yang kamu inginkan untuk makan malam nanti? Misalnya, I want fried chicken. I want meatball. I want spaghetti. I want pizza. Nah, ini menjawab tentang thing. I want to know the thing. Which dish should I choose? Which is used for a choice. It means I want to know the thing. You choose between the alternatives. Which dish did you order? The pizza or the lasagna? Which day should we go? Monday or Friday? Which is better? This one or that one? Nah, untuk which anak-anak ini ada di sebelah kanan ditulis choice or alternative. Pilihan atau alternatif. Jadi ada dua pilihan yang kalian bisa pilih salah satu dan kalian bisa menggunakan kata which untuk menanyakannya. Which is used for a choice. I want to know the thing you choose between the alternatives. Saya ingin tahu satu hal yang kamu pilih di antara dua alternatif. Misalnya, which dish did you order? Makanan apa yang kamu pesan? The pizza on the lasagna. Which day should we go? Hari apa kita seharusnya pergi? Monday or Friday? And then you can choose one. Which is better? Mana yang lebih bagus? This one or that one? Nah, kita sudah belajar berapa nih? Who, where, when, why, what, and which. Who tadi menjawab siapa? Where menjawab di mana? When menjawab tempat atau kapan? Waktu atau kapan? Why alasan? What sesuatu?
which pilihan, dan sekarang kita terakhir akan belajar how, bagaimana. Bagaimana itu caranya ya, caranya. How? How do I stop the baby from crying? How is used for a description of something or the way something is done. It means I want to know the way or form. How do you go to school? This means I want to know the way you go to school. How can I learn English quickly? How do you feel today? Here, I want a description of how you are right now, or how you feel. Oke. Ini way, cara, manner, sikap, atau deskripsi. I want to know the way of form. Misalnya, how do you go to school? Bagaimana cara kamu pergi ke sekolah? Misalnya, orang menjawab, I go to school by motorcycle. I go to school by car. I go to school on foot. Untuk jalan kaki, ya. How can I learn English quickly? Bagaimana saya bisa belajar bahasa Inggris dengan cepat? You can learn English quickly by watching films. You can learn English quickly by learning podcast. You can learn English quickly by listening to a song. How do you feel today? Bagaimana yang kamu rasakan hari ini? You can see the description. Misalnya, I feel okay. I feel better. I feel great atau I'm feeling great, saya merasa luar biasa, itu adalah jawaban dari pertanyaan how. How can also be used in other ways. How often refers to frequency. How often do you have classes? This means I want to know the frequency you have classes. How often does she study? See our video about how often and responding these types of questions using adverbs of frequency. How old refers to the age of a person or something. How old are you? How old is the building? How far refers to distance. How far is your house from here? This is like saying, what is the distance from here to your house? How far do we need to go? Nah, anak-anak, how ada juga how often untuk menanyakan frekuensi. Dalam bahasa Indonesia kita katakan seberapa sering. How often do you have classes? Berapa sering kamu ada kelas? You have English class once in a week. Kalian ada pelajaran bahasa Inggris sekali dalam seminggu. So when someone asks you how often do you have classes, and then you can answer, I have English class, once a week. How often does she study? Berapa sering dia belajar? Dia belajar setahun sekali atau dia belajar setiap hari? If he studies every day, you can say he studies every day, atau she studies every day. How old are you? How old menanyakan age atau usia. How old are you? I am 49 years old. How old is the building? The building is 10 years old. Umurnya berapa tuh bangunan? How far? Seberapa jauh? Menanyakan distance atau jarak. Jadi misalnya, how far is your house from here? Seberapa jauh rumahmu dari sini? Misalnya, it is 500 meters from my house to school. Rumah saya 500 meter dari rumah saya ke sekolah. How far do we need to go? Seberapa jauh lagi kita perlu butuh pergi? Perhaps 2 more kilometers atau 1 more kilometer. Ini menanyakan tentang jarak. Jadi tadi how saja menanyakan bagaimana caranya, mannernya, sikapnya, dan explanation. Untuk how often menanyakan frekuensi atau kamu bilang berapa sering, how old menanyakan usia, how far menanyakan jarak. How many refers to the quantity or number of something.
How many is only used with countable nouns. How many people live in your city? How many days are there in July? How much refers to a quantity or a price. How much is used with uncountable nouns. How much time do we need? How much does this shirt cost? Baiklah anak-anak, untuk how many menanyakan kuantitas atau jumlah diikuti oleh kata benda bisa dihitung atau countable nouns. How many people selalu jamak, selalu plural, selalu lebih dari satu setelah kata how many. How many people live in your city? Berapa orang yang tinggal di kotamu? How many days are there in July? Ada berapa hari di bulan Juli? There are 31 days in July. Ada 31 hari pada bulan Juli. How much menanyakan quantity, jumlah atau price, harga, dengan uncountable nouns, kata benda yang nggak bisa dihitung. Contoh, how much time do we need? Berapa waktu yang kita butuhkan? We cannot count time. Kita tidak bisa menghitung time. Yang bisa kita hitung itu jamnya, hours. Yang kita bisa hitung adalah menitnya, minutes. Yang kita bisa hitung adalah seconds-nya, how many seconds, detiknya. How much does this shirt cost? Berapa harga kaos ini? This shirt cost, misalnya ya, this shirt cost $5. This shirt cost 100,000 rupiah. This is the difference between how many and how much. How many is followed by countable nouns, while how much is followed by uncountable nouns. Here we use how much because we are referring to how much money, and the word money is an uncountable noun. See our video that has more information about the difference between how much and how many. It's now time to practice. Nah, sekarang adalah waktunya untuk berlatih. Coba anak-anak tulis dulu. Kamu boleh screenshot dulu, anak-anak boleh screenshot dulu. Setelah screenshot, kalian salin di buku tulis kalian. Sekarang nih ya, buku tulis kalian. Kamu jawab di sebelah kanannya. Who is your favorite actor or actress? Siapa aktor favorit atau aktris kalian? Nanti kita bisa jawab, my favorite actor is bla bla bla, my favorite actress is bla bla bla. Where do you live? I live bla bla bla. When is the national day of your country? Hari nasional di negara kita hari apa? Kapan? Ya, kapan? Why do you want to learn English? Mengapa kamu ingin belajar bahasa Inggris? Ini berarti yang ditanyakan adalah alasan. What do you do in your free time? Apa yang kamu lakukan pada waktu senggang? It means that you have to explain. Kamu harus menerangkan. Which do you prefer? Mana yang kamu lebih suka? Chocolate or pizza? Coklat atau pizza? Kamu pilih. Misalnya, I prefer, saya lebih suka coklat. Kalau kalian lebih suka pizza, kalian bisa mengatakan, I prefer pizza. How do you celebrate your birthday? Bagaimana kamu merayakan hari ulang tahunmu? Misalnya, I celebrate my birthday by, dengan cara, misalnya, inviting my friends. Nah, seperti itu. Apakah sudah di screenshot? Minta tolong di screenshot sebentar. Oke, sekarang kalian boleh menulis dulu jawabannya. Ini disalin dulu di buku tulisnya ya. Kasih tanggal hari ini. Februari. Sekarang tanggal berapa nih? Februari 18. Februari tanggal 18, 2021, 2021. Harinya Thursday. Oke, I'll give you 5 minutes. Saya akan memberi waktu 5 menit dari sekarang, 8.55 sampai jam 9 ya. Oke, silahkan.
Kalau sudah ada yang bisa buka mikrofon ya, bilang kalau sudah. Ini Miss Gar sambil melayani pertanyaan kelas 7 nih. Mereka tadi habis pelajaran bahasa Inggris, kemudian mereka tanya. Saya sudah, Miss. Oh, ini siapa? Dava? Dava, Miss. Oke, Ya. oke. Coba Dava, kamu bisa, karena nggak bisa share screen ya, kamu bisa baca, sekalian kamu baca juga jawabannya ya. Silahkan. Who is your favorite actor or actress? My favorite actor is Robert Downey Jr. Oke, number 2. Where do you live? I live in Mojowetan Village. Oke, great. Number 3. When is the national day of your country? My country national day is 17 August. Iya, oke. 17 August. Oke, next, number 4. Why do you want to learn English? I want to learn English because English language is important for communication while in other countries. Okay, because the English language is important for communication. Okay, great. Next number, berikutnya. What do you do in your free time? Playing games and helping parents. Coba ulangi pakai subjek. When play. when in free time, I do play games and helping parents. Nggak usah pakai do nak, langsung I play games. I playing games and helping parents. Iya, I play games and help. Nggak usah pakai ing ya, ingnya dicoret dulu. Oke. Yeah. Ya, oke, terus selanjutnya. Which do you prefer, chocolate or pizza? I prefer chocolate. I prefer chocolate. Ya, oke. Next number. How do you celebrate your birthday? I celebrate my birthday by inviting my friend to a party. Iya, I celebrate my birthday by inviting my friend to the party. Oke, thank you Dava. That's 100 for you. 100 tuh untukmu. Oke, yang berikutnya siapa yang mau share lagi? Silahkan, saya tunggu. Ada lagi anak-anak yang mau share? Oke, hanya Dava ini yang menjawab. Yang kelas 9I ada nggak? Kelas 9I.
sudah selesai menjawab. Itu nanti kalau ditunda-tunda nanti nggak kejawab sampai sore, Nak. Jadi makanya tadi sudah saya kasih waktu 5 menit untuk menjawab. Kan mudah juga. Kalau dari mudah belum dikerjakan, nanti susahnya malah susah gitu. Susahnya malah susah. Jadi sudah diterangkan per step. Jika ada pertanyaan who, yang digunakan menjawab adalah nama orang. Who is your favorite actor? My favorite actor is, disebutkan nama aktor yang kamu paling suka. Misalnya Brad Pitt. Who is your favorite actress? My favorite actress is Jolie Angela misalnya, dan seterusnya. Itu dicoba. Kalau nggak dicoba nanti walaupun mudah akan susah menjawabnya, apalagi kalau susah ya. Oke, nggak apa-apa, ini Dava yang menjawab. Ini memang pelajarannya khusus Dava ini. Oke, coba sekarang kita akan lihat tadi yang Kahoot kita. Sebentar, tadi di sini ya, di atas sini adalah question word. Bentar ya, saya masuk ke internet dulu. Semoga signalnya oke. Kahootnya saya taruh di sini dulu. Oke, sekarang saya share balik screen-nya. Nah, udah nih, question word yang tadi pagi saya kirim ke kalian. Coba saya kasih nama saya ya. Tadi kan anak-anak sudah menggunakan waktu yang tercepat mungkin. Saya akan sambil menerangkan, jadi saya akan pelan-pelan. Oke, jawabannya adalah Jeff. Apa pertanyaannya? Who is Jeff? Ya, who is Jeff? Berikutnya, bla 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 fingers do you have? Jumlah, menanyakan jumlah. So, how many? Kita lihat lagi. Bla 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 do you come from? Saint Mary. Berhubungan dengan tempat. So, jawabannya adalah iya, good job. Next, number 4. How? Ya, how are you? Oke, very good. Oke. Berikutnya untuk number 5. Yuk, apa isinya? When? Yes, okay, when. Next number 6. Gampang yuk. What? What? Okay, good job. Next number 7. Alasan. Why? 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 Iya, good job. Silahkan berikutnya number 8. Harga. How? How much? Yes, okay, excellent. Number 9. Tempat. Where? Yep. Where? Good. Number 10. Waktu. When? Ya. When? Oke. Next. Menanyakan cuaca. What? Bagaimana? How? Yep. Yeah, good job. Next number 12. Jumlah. Bisa dihitung. How many? How many legs does a spider have? Berapa kaki laba-laba punya? 8 legs. Berikutnya, menanyakan siapa? Orang.
Ya, who. Nah, kita bacanya who ya, pakai h dan u, who. Oke, berikutnya. Kita next. 14. She is sick. Keadaan. Hah? How? Ya, oke. Berikutnya. At home, Where? tempat, yuk. Where? Oke. Where? Yeah, great. Next number is 16. Ada because, yuk. Why? Why? Okay, good job. Next number 17. Yuk, tepat. Where? Where? Oke. Berikutnya. Harga. Price. How much? How much? Yeah, how much? Next. Tempat in the parking lot. Where? Where? Yes, okay. Next. Number 20. How much? How much? Okay, good job. Next. Number 21. Tempat? Where? Where? There. Okay. Next number. Number 22. Masih 4 lagi ya. Okay, What? it's white. What? Okay, great job. Next number. Number 23. When? When? Okay. Yep. Berikutnya number 24, the last but when? Jumlah. Many. How How many? many? How many? Okay. Yang jelas, yang terakhir. Zoe. What? What? Okay. Great job. Oke. Nah, sekarang karena tadi ternyata anak-anak nggak ada yang mengerjakan satupun, sekarang langsung aja mengerjakan kahutnya masing-masing. Saya tunggu dan nilainya saya masukkan sekarang. Langsung aja. Jadi kita masih punya 20 menit dan saya rasa kahut ini. Hah? Yang ada Nggak di ada. grup itu. Yang ada di grup. Sebentar. Ya, yang kita kerjakan di grup, Miss. Yang dikerjakan yang di grup. Iya. Bentar. Beda sama yang Oke. dikerjakan. Oke, yang ini berarti belum ya? Saya Belum, kirimkan ya, lagi di pilih yang mana? Mau taruh di WA atau mau taruh di Teams? WA. WA. Oke. WA Ini, aja. ya di WA ya di tim ya. Silakan langsung di tim dan di WA. Saya langsung letakkan di tim dan WA. Do it now, please. Kelas 9J. Kelas 9J sudah masuk di WA sayang, boleh dilihat, langsung dikerjakan. Sekarang saya tunggu. Kelas 9I bisa dilihat di WA dan dikerjakan sekarang. Mister tunggu juga ya. Oke, silahkan. Sekarang saya akan, udah di situ. Saya akan matikan share screen saya dulu ya, nunggu anak-anak ngerjakan kahutnya masing-masing. Biar nggak hilang akan saya simpan juga di kelas tim masing-masing. Kelas 9I dan 9I dan 9J. Kalian tinggal tadi mengingat-ingat
yang dijawab Miss Gar? Oke, alhamdulillah ini sudah ada 29, berarti kurang kalau 64 siswa baru 29, berarti belum ada separuh yang masuk ke Kahoot question word kali ini. Ini ada apa nih? Cindy, Karenina Bunga, Elisia, Muhammad Afif, Fikria, Yunia, Afnisa, Galang Kevin, Adelia, Claudia Yanu, Dwi Lestari, Reva, Fahri Iza, kemudian Verlina, Yongki, Dava, Alfredo, Daniswara, Latifah, Januar, Anita, Agustino Bagus, Muhammad Dava. Berarti banyak yang belum masuk nih. Langsung ditaruh di sini aja nih. Kok nggak ada tambah-tambahan yang masuk ke kelas nih? Baru hanya 29 terus mulai tadi. Miss, kalau udah selesai dipencet apa? Selesai. Itu kelihatan sudah posisimu kan? Udah. Di posisi berapa? 3. Oh ya, ya gak apa-apa kalau kamu simpen, itu kan ada copy linknya, nanti kamu bisa lihat lagi.
Ada kan Ya. di setelah Ada. ini muncul Di bawah muncul. ya. Atau mbok screenshot ya apa-apa. Ya, makasih. Ini siapa Yuni ya? Yuni ya? Bunga. Bunga, karena bunga ya, oke. Ini yang masuk berapa sih? 2 kelas kok cuman 29 ini loh. Saya lihat dulu nih. Kayak gini tuh masih ada yang protes ketika Miss Gair kasih daftar hadir. Kalian bilang hadir gitu, mau di sini tuh otomatis ya nak ya. Begitu kalian masuk di Teams ya daftar hadirnya udah langsung tercetak sendiri, nggak usah saya hadir mam gitu, udah otomatis. Ini masih 29 saja nggak berubah-ubah nih. Oh, sekarang 39. Good. Bagus sekarang. Udah 39. Selain Karenina Bunga, sudah adakah yang selesai? Sudah, Mam. Siapa ini? Dava? Alfredo. Alfredo, di berapa posisi? 2. 2, oke, good. Oke. Great. Tapi benar semua. Tadi Karenina sama Alfredo benar semua nggak? Saya benar semua. Ya, cuman Salah waktunya satu, mungkin. Miss. Oh, salah satu kamu. Apa sih salah? Kepencet. Oh. HP-nya atau jatuh, Miss. Oh iya. Berarti yang juara 2 tuh agak kurang cepat ininya memilihnya. Oke. Iya, Miss. Oke. Kita masih ada 10 menit sambil nunggu dulu sebentar yang teman-teman. Kamu yang sudah boleh tanya-tanya kalau ada yang belum jelas, Karenina sama Alfredo. Dava sudah apa belum Dava itu? Sudah, Miss. Di ranking berapa sekarang kamu? Ranking 5, Miss. Oh, ranking 5. Ada yang salah? Salah satu, Miss. Sama tadi jawabnya telat-telat soalnya sinyalnya rada enggak jelas. Oh, yang salah apa Dava? Biar bisa kita bahas. Salah baca soalnya, Miss, pemahamannya. Kurang konsep. Oke. Jadi kalau lomba tuh kan ya, lomba Kahoot tuh, Miss Gar juga sering cepet langsung duduk di depan sendiri gitu, di depan sendiri kalau lagi tatap muka. Kemudian sinyalnya kalau jelek kalah dengan sinyalnya yang lebih bagus gitu. Kalau orang pakai iPhone tuh sinyalnya lebih bagus daripada yang pakai Android.
Wah, kalau lomba-lomba kayak gitu seru. Sekarang sudah ada 41 orang. Wah, good ini. Sudah ada 41 orang yang masuk. Alhamdulillah sudah 41 nih. Ini siapa sing main sama adik?